Rimchaksoa sakantikon ia Mister Vinod Gaming channel-ona. Degiminte ripengrang na·simang da·o na·song thumbnail nikbaengen. Da·o chinga skanggipa Raksam FF ming 1 versus 1 kal·enga. Friendly. Degiminte bia da·o Suicide Garo guild-ni ong·a. Degiminte bia saksa YouTuber ong·a. Degiminte bini channel-ko anga uiachengjok mosa. Mane nang·ni WhatsApp number mija on·a, mane WhatsApp-o angna chat ka·atgipako anga delete ka·aha, gimikkon delete ka·a, nang·ni WhatsApp-kon on·gipa ong·jane. Nang·ni chat ka·atgipako ong·ja, gimikkon delete ka·a, da·ode anga gital dakpilna, gimikkon gital dakpilengjok. Gitchamkode gitcham delete ka·jokro, gimikkon delete ka·jok. Mijalo mangmang delete ka·a. Degiminte da·osa anga gital dakpilenga. Degiminte nang·o angni number dongkuode, angna nang·ni link-ko rikbo anga share ka·atgen, maina mijaoba nang·na anga nang·ni channel-ko anga share ka·atgen ku·chakbachim. Indiba da·ode anga delete ka·ma nimna nikjaha. Kema ka·eboha, changgipin anga share ka·atgen. Degiminte Raksam FF, ia saksa YouTuber ong·a. Degiminte bini channel-ko anga uiachengjok. Degiminte Raksam FF-ni na·simangba search ka·e nibo. Ia nike donama donjagenma. Dakchatbomo. Degiminte 1 versus kal·a. Degiminte ripengrang na·simang da·o nikbaengen thumbnail-o tournament-ni gunmo. Da·o anga tournament ong·atna am·enga. Angade ong·ja. Ripengskarang ong·atna am·enga. Degiminte live-de chinga ka·gen. Willy Gaming ming aro anga ka·gen live stream na·simangna live-o tournament kal·ako mesokatgen. Degiminte chinga live ia tournament ong·ataniode one day mo. Salsano matchotatna chanchienga. Indioba matchotatna man·ama man·jawama. Man·ja ong·ode today ong·atgen. Today-o matchotatgen. Man·a ong·ode salsanon chinga matchotatgen. All Garo Hills Tournament Squad, 10,000-na, second prize-de 5,000, third prize-de most kill ong·aiha 1,000. Oh, second prize-de 4,000-na, name knairangbo. Anga aganretenga. Total prize ong·ani, total prize-de 15,000 ong·anigimin. First prize-kode 10,000 donimna, second prize-de 4,000. Degiminte third prize most kill ong·anigimin kode 1,000 donatenga. Degiminte na·simang join ka·na sikenchim ong·ode join ka·bo. Google Pay, Paytm jakkalgipa man·gen. Una agrede gipin pede man·jawa, jakkalja. Google Pay ming Paytm-kosan jakkalaia. Degiminte na·song join ka·na sikenchim ong·ode, ia WhatsApp number donga, thumbnail-o WhatsApp number donga, na·song ra·angbo. Donate anga thumbnail-ko. Ia thumbnail-o nikgipa abarangko, WhatsApp number-rangko nibo, angni number-ba donga, aro ripengskarangni number-ba donga. Degiminte na·simang call ka·na sikode call ka·atna gita man·aigen. Call ka·atna man·gijagipanade WhatsApp ka·bone. Call ka·na gita man·gen, aro singatna gita man·gen na·song, mo, maiko maiko dakenga. Ong·atbebena ong·aimo, ong·atbebija na·song singatna man·gen, singatna gita man·aigen. Degiminte call ka·na man·jagenchim ong·ode WhatsApp-o aganataibo. Aro golpotna sikenchim ong·ode, call ka·e singatna sikenchim ong·ode, call ka·e golpotaibo. Angni number ong·ja, bang·ani number-rang dongane. Degiminte na·simangna rules-rangkode inode thumbnail-ode tarijaha. Chi jean join ka·achim uno tari on·gene. Na·simang namnikgenchim ong·ode ta·rake join ka·bo. Date-de bang·kuenga. 2, 3. 2-ko chinga donenga, Sonibar sal. August-ni, October-ni, September, October. October-ni 2-ko chinga donengane. Uno salsano chinga matchotatna jotton ka·gen. Salgimik matchotatna jotton ka·e nigen. Salgimik man·jaode, ebona machim mo, salgipinona, salsaona ra·jotgen Robibarona. Degiminte na·simang iarangkoba agane jojole toena, aro kal·ani rule-de en mo, point gita ong·gen. Point kal·gen jokona. Kal·na changgiparang bang·a, unigimin hai ka·sapae na·simang join ka·e kal·bo. Anga kal·akoba, tournament kal·akoba live stream ka·gen. Willy Gaming-ba live stream ka·gen. Degiminte bini channel-koba subscribe ka·atbo. Bini channel-ba 1K gapaha. Na·simangna dakchakanichi, na·simang sakantikon mitela. Amo Willy Gaming-na dakchakanina sakantikon mitelani Willy Gaming-ni channel-chi na·simang re·angna subscribe ka·atani na·simangko mitela. Degiminte aro subscribe ka·gijakba donggenchim ong·ode, subscribe ka·atbo, bini channel donga. Amno tournament kal·bebeode, bini channel-oba live stream-ko niksona gita man·gen. Aro bia da 1K gapaniko giveaway ong·atna am·enga. Willy Gaming, bang·gija donge ong·atgen. Na·simang niksona, live giveaway-ba kal·mana gita man·aigen. Aro bia bang·en giveaway-rangko ong·atna chanchienga. Na·simang bini channel-ko salantin video-ko nibo. Aro live stream-rangba ia attam attamo gisep gisep ka·enga, biming kal·na kabarani kal·na gita man·aigen. Dakemnade aro na·simangna mangsa uiatna. Tournament ong·atna am·gipako ka·sapae na·simang share ka·atpabo thumbnail-ko manderangna, manderangba nikkan, kal·engkan aro ame ra·angkan. Dakemnade total prize 15000 dona. Second prize-de 5000, second prize-de 4000, third prize moskil 1000. Dakemnade ian mingsa chingni uiatna nangchongmotani ong·a. Chinga target-de 10000 ra·engane first prize indiba join ka·gipa dongjagenchim ong·ode, ra·anonina sokaigen. Maina inoba chingaba agre loss ong·genmo. Nigrikemna ra·anotgen ne. Indiba join ka·gipa bang·genchim ong·ode, target-de target bye bye. Iakon first prize-de first prize mo 10000-na dona. Target ka·e chinga iako donenga, indimde iakon bye bye on·aigen. Join ka·gipa bang·genchim ong·ode. Aro ini ja·mano chinga guild versus guild mo, guild All Garo Hills Guild Tournament-ba ong·atna am·enga. 4 versus 4. Inoba entry ra·e ong·atgen. Na·simang aba ka·bo. Inoba entry ka·e kal·bone da·o dongkujawa ambinasa ong·atgen iade. Iade dam bang·ana ong·atgen. Iade namen ga·suple ong·atgen ikode. G versus G All Garo Hills Guild Tournament G versus G de. First blood. Dakemnade na·simang call ka·atengchim ong·ode nangana ka·bo, skatangde ka·panabene. Ia WhatsApp da·o number on·engaba mo thumbnail-o, uana call ka·na gita man·gen, na·simangna call ka·na gita on·enga, sing·atna gita man·gen. Unigimin nanga nangjani ka·panabe mo, tournament-ni gimin sing·atna na·simangna number-ko on·enga jokona. Sabarang join ka·na sikenchim ong·ode join ka·na gita man·aigen inoba. Sing·atemna join ka·na gita indakemnade inon nangako sing·atemna golpatbo, golpatnade chaba neng·nikjaba. First blood. Indakemnade rules regulation-kode chaino thumbnail-o janapjaha, uchi group-chi janap, jean join ka·achim, uarangnade ua kal·ate on·aigen. First blood. Indakemnade sakantikon mitela ripengrang. Chingni kal·a matchotaha. Ine tournament dongako na·simang chingni ba bijote. Sakantikon mitela.